La statue. 2. Il semblait grelotter, car la bise était dure. C'était, sous un amas de rameaux sans verdure, une pauvre statue, au dos noir, aux pieds verts, un vieux faune isolé dans le vieux parc désert, qui, de son front penché touchant branches d'arbres, se perdait à mi-corps dans sa gaine de marbre. Il était là, pensif, à la terre liée, et, comme toute chose immobile, oublié. Des arbres l'entouraient, fouettés d'un vent de glace, et comme lui vieillit à cette même place. Des marronniers géants sans feuilles, sans oiseaux, sous leur taille brouillée en ténébreux réseau. Pâle, il apparaissait, et la terre était brune. Une âpre nuit d'hiver, sans étoiles et sans lune, tombait à larges pans dans le brouillard diffus. D'autres arbres plus loin croisaient leurs sombres fûts. Plus loin d'autres encore, estompés par l'espace, poussaient dans le ciel gris où le vent du soir passe. 1000 petits rameaux noirs, tordus et mêlés, et se posaient partout, l'un par l'autre voilés. Sur l'horizon, perdus dans les vapeurs informes, comme un grand troupeau roux de hérissons énormes. Rien de plus. Ce vieux faune, un ciel morne, un bois noir. Peut-être dans la brume au loin pouvait-on voir quelques longues terrasses au verdâtre assises, ou, près d'un grand bassin, des nymphes indécises, honteuses à bon droit dans ce parc aboli, autrefois des regards, maintenant de l'oubli. Le vieux faune riait, dans leur ombre douteuse, laissant le bassin triste et les nymphes honteuses. Le vieux faune riait, c'est à lui que je vins, ému, car sans pitié tous ces sculpteurs divins condamnent pour jamais, content qu'on les admire, les nymphes à la honte et les font nourrir. Moi, j'ai toujours pitié du pauvre marbre obscur, de l'homme moins souvent parce qu'il est plus dur. Mais, sans froisser d'un mot son oreille blessée, car le marbre entend bien la voix de la pensée, je lui dis, vous étiez du beau siècle amoureux. Sylvain, qu'aviez-vous vu quand vous étiez heureux? Vous étiez de la cour, vous assistiez aux fêtes. C'est pour vous divertir que ces nymphes sont faites. C'est pour vous, dans ces bois, que de savantes mains ont mêlé les dieux grecs et les Césars romains. Et dans les clairs eaux mirant les vases rares, tordu tout ce jardin en dédales bizarres. Quand vous étiez heureux, qu'aviez-vous vu, Sylvain? Contez-moi les secrets de ce passé trop vain, de ce passé charmant, plein de flammes discrètes, où parmi les grands rois croissaient les grands poètes. Que de frais souvenirs n'ont encore vous riez. Parlez-moi, beau Sylvain, comme vous parleriez à l'arbre, au vent qui souffle, à l'herbe non foulée. D'un bout à l'autre bout de cette épaisse allée, avez-vous quelquefois, moqueur antique et grec, quand près de vous passait avec le beau Lautrec, Marguerite aux yeux doux, la reine béarnaise, lancez votre œil oblique à l'Hercule Farnèse. Seul sous votre entrevers de feuillage mouillé, ô Sylvain complaisant, avez-vous conseillé, vous tournant vers chacun du côté qui l'attire, raquant comme berger, régné comme satyre. Avez-vous vu parfois sur ce banc, vers midi, suer Vincent de Paul à façonner Gondi? Faune, avez-vous suivi de ce regard étrange Anne avec Buckingham, Louis avec Fontange? Et se retournait-il, la rougeur sur le front, en vous entendant rire au coin du bois profond? Êtes-vous consulté sur le tir sous la lierre, lorsqu'en un grand ballet de forme singulière, la cour du dieu Phébus ou la cour du dieu Pan, au nom d'Amaryllis enivrait Montespan? Fuyant des courtisans les oreilles de pierre, la fontaine vint-il, les pleurs dans la paupière? De ces nymphes de veau, vous comptez les regrets? Que vous disait Boileau, que vous disait Segret? À vous, faune lettrée, qui jadis dans les glogues aviez avec Virgile un charmant dialogue, et qui faisiez sauter sur le gazon naissant le l'ours pondé au pas du dactyle dansant. Aviez-vous vu jouer les beautés dans les herbes, chevreuses aux yeux noyés, tianges aux airs superbes?
Vous ont-elles parfois de leur groupe vermeil entouré follement, si bien que le soleil a découpé tout à coup, en perçant quelques nus, votre profil lascif sur leur gorge ingénue? Votre arbre a-t-il reçu sous son abri serein l'écarlate linceul du pâle Mazarin? Avez-vous eu l'honneur de voir rêver Molière? Vous a-t-il quelquefois, d'une voix familière, ou jetant brusquement un vers mélodieux, tutoyé, comme on fait entre les demi-dieux? En revenant un soir du fond des avenues, ce penseur qui, voyant les hommes tout nus, ne pouvait avoir peur de votre nudité, à l'homme en son esprit vous a-t-il confronté? Et vous a-t-il trouvé, vous le spectre cynique, moins triste, moins méchant, moins froid, moins ironique, alors qu'il comparait, s'arrêtant en chemin, votre rire de marbre à notre rire humain? Ainsi je lui parlais sous l'épaisse ramure. Il ne répondit pas, même par un murmure. J'écoutais incliné sur le marbre glacé, mais je n'entendis rien remuer du passé. La blafarde lueur du jour qui se retire blanchissait vaguement l'immobile satire. Muet à ma parole et sourd à ma pitié. Le voir là, sinistre et sortant à moitié de son fourreau noirci par l'humide feuillet, on eût dit la poignée entorse ciselée d'un vieux glaive rouillé qu'on laisse dans l'étui. Je secouai la tête et m'éloignai de lui. Alors des buissons noirs, des branches desséchées, comme des sœurs en deuil sur sa tête penchée, et des antres secrets dispersés dans les bois, il me sembla soudain qu'il sortait une voix, qui dans mon âme obscure et vaguement sonore, éveillait un écho comme au fond d'une amphore. Ô poète imprudent, que fais-tu? Laisse en paix les fonds délaissés sous les arbres épais. Poète, ignores-tu qu'il est toujours impie d'aller au lieu désert où dort l'ombre assoupie? Secoué par l'amour, fussiez-vous entraîné, cette mousse qui pend au siècle ruiné, et troublé du vain bruit de vos voix indiscrètes, le souvenir des morts dans ces sombres retraites. Alors, dans les jardins sous la brume enfouie, je m'enfonçais, rêvant au jour évanoui, tandis que les rameaux s'emplissaient de mystères, et que derrière moi le faune solitaire, hiéroglyphe obscur d'un antique alphabet, continuait de rire la nuit qui tombait. J'allais, et contemplant d'un regard triste encore tous ces doux souvenirs, beauté, printemps, aurore, dans l'air et sous mes pieds épars, mêlés, flottants, feuilles de l'autre été, femmes de l'autre temps, j'entrevoyais au loin, sous les branchages sombres, des marbres dans le bois, dans le passé des ombres.